Apa itu? Ada apa nih teman? Wow, kereta api nih teman. Wah, mantap ini teman. Kita apa ya teman? Apa yang kita mau ya teman? Wow, itu sepertinya ada tempat tuh teman. Coba kita lihat dulu ya teman. Bisa kita gunakan nih teman. Mantap. Ayo, teman. Tadi. Oke. Teman, kita cari mudah-mudahan saja gitu teman. Wow, ada apa? Oke. Timbul pasir. Oke, teman. Kita bongkar dulu teman. Wow, teman. Apa ya? Wow, seperti pemadam nih teman. Wow, masih berat nih teman. Kita korek dulu teman. Oh, kita bersihkan dulu ya teman. Iya betul teman, mobil pemadam ini. Oke, kita masukin lagi sini teman. Kita berangkat lagi teman. Ada lagi nih teman. Ini teman, ini dia. Ada ini teman ya. Oke teman, tapi sebelum kita membongkar itu, yang belum subscribe, subscribe dulu ya. Like-nya dan juga loncengnya. Teman, kita bongkar dulu ya. Wow. Oh no. Ini teman. Oh no. Wow, masih kotor teman. Kita bersihkan dulu lagi di sini teman ya. Ini teman, mobil tanknya. Ayo teman, kita lihat lagi. Wow, ada lagi nih teman. Truk ekskavator nih teman. Masih baru. Mantap. Ayo kita cari lagi teman. Wow, kereta api semua teman. Ada 4 masih baru teman. Oke, kita masukin. Cari lagi. Ada lagi nih teman. Ini timbul pasir mobil apa nih teman? Mobil polisi nih teman. Iya teman. Ini mobil apa ya teman? Teman, kita masukin keranjang. Ada lagi nih teman. Wow, ini mobil polisi teman. Mantap. Ayo kita ambil lagi teman. Ada ya teman. Wow, ada lagi nih teman. Wow. Oh no. Mantap. Teman, kita cari lagi. Yeay, ada lagi nih teman. Mobil tangki teman. Mantap. Wow. Easy. Banyak kan yang kita dapat. Jangan lupa di subscribe ya teman. Dadah.